Amen. Ki-apna i lungsim khempeuh, i hun le vai khempeuh mimal i lungsim sungah ki-apna nei ni in ah, ken a gingkhiatna thungetna hong nei ning. Halleluiah, Topa Pasian, ka nuntakna ka hun Nipi ni, tuni nangmah in nong ompih a, na biakinn siangtho luah thei ding le nangmah thute za thei dingin hun pha nong piak man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Lai Siangtho sung tungtawn in ah Topa aw, tuni in ah Bible study ci-in nai lang sung hun ka zang ding uh a, hih hun sungah nangmah Kha Siangtho hong kithuahpih inla, a lamdang takin thu hong gen in ci-in Jesu Khrist nangmah min tawh thu kong ngen hi. A nuamin tuni lungdam hi. I thulu pen Period of the Antichrist, Antichrist hunpi sung cih thubulphuh nei i hih manin ah tung kha sung, tua zomto suak ding hi hang. PowerPoint ten zong a lem a le hong huh uh hen la, tuni mungpi in ah, PowerPoint tawh kisai in ah ministry hong huh thei ding ahih man nakpi takin ah lungdam in. Hun pen ummawh sangin ah kihawmthawh baih mahmah ih ciangin ah kei i siam dandan in ah hong panto pah hi leng. Lai Siangtho mun khat sim nuam masa ing in ah, Bible study i neih masak ni penpen ah i simna tang mah hi in cin. Thessalonica masa, sorry, Thessalonica laikhak nihna a lian 2 a neu 9 panin ah hong sim nuam ing. Pasian thu ngai ni. Satan vangliatna tawh a gilo hong pai-in lim le na lamdang a tuamtuamte hong bawl ding a, gitloh khemna a nam tuamtuam zangin siatna a thuak ding mite a khem ding hi. Tua bang mite a suahtakna dingun thuman sang nuam lo, deih lo uh ahih manin siatna a tuak uh hi. 11na, tua ahih manin Pasian in amaute lakah nasem dingin zuau thahatna paisak ahih manin amaute in a man lo thu um uh hi. Tua ahih manin thuman um loin mawhna sungah nuam a sa mi khempeuh in mawhsak thukhenna thuak ding uh hi. Review na lah hi in ah, minute khat nih sung, a tom in ah gen zal ni in ah, i thulu pen Period of the Antichrist a kici mah bangin ah, Anti Khazih cih pen a khiatna, Khazih langpang, against the Christ, Khazih langpang cihna hi. Tua hi in ah, Johan masa sungah Khazih langpang zuau thei kamsang a kipan anti Khazih tampi tak hong paikhia khin zo hi ci hi. Tua i gen ding pen tu laitaka zuau thei kamsangte ahi zongin khemna tuamtuam a bawl, ahih kei leh Khazih langpangte thu hi masa lo in ah, hong tung ding rapture khit tak ciangin ah hih leitung a khem ding, hih leitungah gimna a piangsak ding, Israelte tungah haksatna a tun ding, tua a gen nuam i hi hi. I Lai Siangtho simna ah Satan in ah tua a gilopa ama i vangliatna khempeuh zangsak ding ci ahih manin ah, anti Khazih i cih pen bel Satan hi lo hi, dawimangpa zong hi lo in ah, mihing hi a, ahi zong Satan ama vangliatna khempeuh a zatsak ding tua pa hi. Tuni in ah hih i mai-ah i muh, Period of Antichrist a kici, ama hunpi sung pen bel kal khat sung, 1 week, kal khat sung hi. Tua kal khat sung bang hun hi, bang sung hiam cih leh nipi kal 70 a cinna tua kal khat sung hi. Kal 69 bei khin ta, kal 69 om nawn lo, man ta. Kal 70na kipan nai lo. Bang hang kipan nai lo? A Kha Siangtho leitungah om lai, pawlpi leitungah om lai ahih cianga, tua rapture a kilak, mi siangtho lak khit tak ciangin ah, tua Daniel nipi kal 70 a cinna kal khat om lai pen hong kipan ding hi. Kal khat, kal khat sungah ni bangzah om hiam cih leh ni 7 sung om hi. Tua ni 7 pen bel kum 7 zong kici hi Lai Siangtho sungah. Tua kum 7 pen, tua kal khat ahih kei leh ni 7 ahih kei leh kum 7 pen a lang in ah kikhen in ah, kum 3 le a lang in kikhen in, Tua kum thum le lang pen kha 40 le kha nih tawh kikim in ah, tua kha 40 le kha nih cih pen bel kha khat pen ni 30 tawh a kigawm tak ciangin ah ni 1260 tawh kikim hi. Tua in ah tuni in ah hih nipi kal khat sung a vekin ah gen ding hang a, a zot deuh in ah sapi nihte cih thu bel gen ding hi hang. Armageddon galpi ahih kei leh World War III galpi thumna zong gen ding hi hang. Satanic Trinity cih zong i bul gen ni, i bel gen ni hong suak ding hi. I gen ding khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Page number 2na pai ni in ah, tua ahih leh hih Antikhazih, Antichrist a kici, a kigengen, mailam ah hong piang ding a kici pen Lai Siangtho in ah kua hiam cih pen gen ding hi hang. Who is the Antichrist? Hih Antikhazih kua hi ding hiam? Lai Siangtho a banban sim leng sawt ding ahih manin ah i hun tuni hawmthawh phadiak ding i tak ciang, khatna ah Antikhazih i cih pen bel Dan minam sung pan hi kha ding hi cih pen, tuni a thugenpa i ummawhna le theologian-te sung pan bel ummawhna nam nih nam thum om in ah, a kibang lo upna tuamtuam gen man kei ni in ah, kei i man ding hi ci a, kei up, kei san, kei hilh, tua bek gen ziau ding, theorist gen man lo ding cihna maw. Piancil lian 49, 46, 17 sim tak ciangin ah, Dan pen, Dan i cih Dan minam, Jacob in a ta 12 nei in ah, a tu nihte tawh amau i maban ding khempeuh mah Jacob in a gen hi. A gen dingna sungah Dan minam a genna pen lamdang mahmah hi. Hong sim ning in ah, Piancil lian 49, a neu 16 pan 17na sim lehang, Israel minamte khat bangin Dan in a mite thu khen ding hi. Dan in lampi ah gulpi hi ding a, sul gei-ah gulgu nei hi ding hi. Sakol khetul petin a tuangpa a nungkiat hi. Hih Dan in ah Israel mite tungah thu khen ding hi, kumpi sem ding hi, ci-in ah Jacob in ah Dan minam i mailam ding a gen tak ciangin ah, Dan minam sung panin ah kumpi hong suak kuamah om lo hi. Israel mite i Pasian seh hi lo, Israel mite i a seh tawm uh kumpi pen Saul hi in ah, amah pen Benjamin suan pan hi. Dan minam pan hi lo ci phot ni. Judah suan le khak i cih pen a kip ding hi a, lamkal ah gulgu nei bang hi ding hi. Ci ahih manin ah, hih Dan minamte i maban ding khempeuh pen bel mailam thu piang ding, dispensation khawng, tentan khawng a lunggulh mite i nakpi taka study bawl pen Dan minam sung hi. Dan minamte pen bel hong tamlak leng la nai hong sau in cin. Thukhente a lian 18, 19 i sim tak ciangin ah, Kanaan gamah Israel mite a tun masak, a tun uh a minam bup a milim biakna a puk masa penpen Dan minam hi. Tua khit tak ciangin ah, Mangmuhna lian 7 sim tak ciangin ah, 144000te ciaptehna om hi. Tuate pen rapture ah mi siangthote i laktohna a om tak ciangin ah, leitungah a nungta lai mite, tuni Pentecost Day ni mah bangin ah, AD 30, ahih kei leh 33 a ci zong om in, tua hun lai-a pawlpi a kiphuh ni, Kha Siangtho kibuak ni-a khanlawhna a tun ni bang linlian Pentecost ni mah bangin ah, rapture a kilaktoh ni tak ciangin ah, Israel mite tungah khanlawhna nasia taka om ding a, bang khanlawhna om ding? Jesu Messiah Honpa Gumpa san theihna khanlawhna hong om ding hi. A mai a liah Jerusalem a pukna suang ka koih ding cih pen lakhia ta ahih manin ah, Israel mite sungah nasia takin khanlawhna hong tung ding a, 144000te, minam khat pan a, minam khat tak ciangin ah 12000 zel ciaptehna ngah ding. Bang ciaptehna ngah ding? Ko pen leitung bup ah hih Jesu Messiah Honpa Gumpa, Israelte kumpipa, Israelte Pasian hi cih tangkona, mitvakna a kha mit uh kihong ta ding ahih manin ah, 144000te, tuate sungah Dan minam om lo hi. Dan minam kihel lo citciat hi. Tua ahih manin Antikhazih a kici pen bel Dan minam sung pan hi ding hi cih pen tua Lai Siangtho munte manin ah kigen thei hi. A nihna ah lawlessness, dan nei lo, thukham zui lo, thukham nei lo a kicipa pen tu Antikhazih hi. Thessalonika nihna a lian 2 a neu 3, 7, 8, 9 sungah i mu, kimu hi. Mi tampi tawh kal khat sung kilemna bawl ding hi tua Antichrist in ah. Daniel a lian 9 neu 27. Siangtho pen munah zeh phi ding a, Israel-te biakpiakna siangtho penpen munah amah tungngiat ding a lipkhaphuai biakpiakna pia ding pa Antichrist a kici pa hi. Mangmuhna lian 13 sungah sapi nih om hi. Two beasts. Sapi nih a kicite sung pana a masa sapi ahi zong a nihna sapi pen hi Antichrist a gen nopna hi. Den ciang tua gen bel gen lai dih mana tua ciang tua gen inah leitung khempeuh a thunei ding pa hi ci. Leitung a tuleta kumpite, UNO, UN te thuneihna, Arab te kipawlna thuneihna, G7, G20 cih khawng a tuamtuam thuneihna tampi tak om phial mah ta se leh, hih Antichrist hun tak cianah leitung kumpi khempeuh ama khut nuai a om ding cih hi zen hi. Tua sapi pen men tuipi pana hong pusuak ci, tuipi a khiatna pen minam tampi genna hi a, Gentile genna hi. Ahih leh Dan minam hi a, bang hanga Gentile te cihna hiam, siapa na thuken kitukalh lo a hiam cih dotna a om ding bangin a bawl hi lehang kitukalh lo hi. Tu lian laitaka Joe Biden a kici pen bel Israel minam hi. Secretary pa Blinken zong Israel minam hi. Ukraine kumpi bang Israel minam hi. Hih tuipi pana hong pusuak ding sapi a kici pen bel Israel gam sunga kumpi hi lo dinga, Israel gam ahi lo leitung tuamtuama kumpite sung pan hi dingin, ahi zong amah pen Israel minam hi ding i cih pen Piancil a lian 49, Mangmuhna a lian 7, Daniel a lian 7, 8, 9, 11 sung i muh tak cianginah kigen ngam hi. Amah pen tu Antichrist cih pen bel Israel mite nakpi takah a bawlsia ding pa hi, den ciang bel gen lai ding hiang. Tua tak cianginah Pasian bangin amah kibawl ding ci ahi ve. Tu laitakin bel the prototype a kici, tua Jesu Khazih ka hi hi, Jesu hi cin tui tungah zong pai thei, a ut leh zong a leng thei a kibawl. California bangah, sorry, Florida bangah om ngei, nakpi tak hong minthang ngei hi. A yang tu laitaka te bel a prototype, amah bang dan a kibawl Antichrist i lim, sign of the Antichrist hi pan hi. A taktak hong tung lai ding hi. Sapi nihna pen leisung pana ci, sapi masa pen tuipi sung pana hong pusuak ding ci. Sapi nihna pen leisung pana cih tak cianginah ngaihsutna theories tuamtuam om phial mah ta se leh Israel gam sung pana hong pusuak ding hi tuak hi, sapi nihna pen. Satan inah ama vangliatna khempeuh tu Antichrist zangsak ding ahih maninah, ama hun tom mahmah hi lam tel lua ahih maninah, nakpi takin a nungta lai hi, leitung a nungta lai mite a dinginah lauhuai mahmah ding hi cih tua min gen hiang. Tua min Lai Siangtho a vekin i sim man kei ding ahi zonginah, study a bual nuamte a dinginah Ezekiel a lian 28, Daniel a lian 7, a lian 5, a lian 7, a lian 8, a lian 9, a lian 11, Thessalonica masa a lian 2 te, Mangmuhna a lian 13, 17 te, tua sungte nakpi takin study bawl lehang Antichrist nasep dan ding zia, amah kua hiam cih kimu hi. Tuninah Lai Siangtho mun tampi sim lehang hong buaisak zaw kha leh cinah, Thessalonica laikhak nihna le Mangmuhna a lian 13 bulphuh inah study bawlto lai ding hiang. Page number 3na taito hi lehang aw. Who are the two beasts? Sapi nih a cihte kuate hiam? Sapi a masa pen gen ding hiang. Mangmuhna a lian 13 a neu 1 pan 10 i sim dak cianginah tuipi pana hong pusuak ding hi. Tua sapi pen ci hi. Dena ka gensa mah bangin tuipi pan Lai Siangtho sungah tui cih pen nampi thum nampi li in kikhen hi. Tui a kicih tak cianginah water, hih i dawn tui a gennopna ahih leh hi lo pen a Lai Siangtho munah kitel pah hi. Tua ciang tui pen Pasian thu cia a genna munah om a, a Lai Siangtho tang munah om pah hi. Tui taktak ahih kei leh a Lai Siangtho hoih tak sim leng tua tui a gennop a khiatna kithei pah hi. Tua sapi masa kici, the first beast pen Mangmuhna a lian 1, a lian 13, 1 pan 10 i sim tak cianginah tuipi pan hong pusuak ding ahih maninah tua tuipi pan hong pusuak ding beast, sapi ahih kei leh Antichrist cih pen bel Israel minam ahih hanginah Israel gam sung pan hi lo ding a, Pope zong hi thei, America kumpi zong hi thei, ahih kei a leh UN kumpi zong hi thei, kua khatpeuh pan zong hi thei. Ahi hang Gentile gam pan hong pusuak ding a, amah leh Israel minam hi kha thei ding hi. A nihna, a masa kum thum le a lang sung nakpi takin na sem ding hi. Bangci na sep ding? Dena ka gen mah bangin ah rapture i kahto tak ciangin ah Pasian mi siangthote kahto ding, kuate kahto ding? Lungsim pumpi kha a siangthote bek kahto ding ci ahi ve. Thessalonica masa lian 5 neu 23na. Zani taka sermon i zak mah bangin ah lungdamna thubucing, tua Pasian khat bek om in ah a min Jesu hi. Amah si kivui thokik in ah lungdamna thu hong tangko in ah, a thu a um mite in ah si tui kha teci panna a nuntakna nei bek hi loin, sianthona a siangtho mite bekin mi siangtho lak ahih tak ciangin ah mi siangthote laktohna ah a kihel, tua rapture a kahto mite a kilaktoh tak ciangin ah Left Behind cih movie a en nai lo na om vua leh en leng tampi tak leitung thu piang ding i mitkha hong bawlsak thei hi. Tua in ah mi tampi tak nutsiat in om ahih manin ah, pawlkhatte Jesu min tawh kituiphumna pi in ah vantung gam a tung lo ding tampi tak om hi. Jesu min tawh kituiphumna pen vantung gam tunna hi lo hi. Pawlkhatte in ah Jesu min tawh kituiphum a vantung gam a tung ziau ding a kisa a, Jesu min tawh kituiphum a, a utna pawlpi a om a ut leh Buddha bata suk pawlpi, Jesu min tawh kituiphumte i sandan, hilhdan, zuihdan, lametdan, tua kimakaihna zong om lo a, ama ut bangbang a a gamtang Jesu min tawh kituiphum khit tak ciangin mi tampi tak om hi. Jesu in bangci, sawltakte in bangci, sawltakte hilh bang, amaute sawltakte thuhilhna nuai-ah, sawltakte thuhilhin omin, sawltakte thuhilhna ngai-in ah, sawltakte tawh kipawlkhawmin, phatkhawmin, piakhawmin, biakhawm hi ci Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah laktohna a kihel lo ding, thum mi tampi tak om ding a, thum lo mite hi sem lai ding hi. Tua tak ciangin a kumpi khat hong khangkhia ding a, tua kumpipa in, tua thuneipa in ah, ute naute aw, Khristiante in ah, sawltak Paul in Peter-te in ah na gengen, UPC-te in zong cisuk vet mai ni e. Mi siangtho laktoh cih pen tua hun khat sunga mi tampi tak a mangte hi. Ei teng pen left behind, nutsiat mite hi, i hih manin ah eite khat le khat kisia kei ni, ci-in ah minam tampi tawh nipi kal khat sung kilemna bawl ding hi, ci-in ah Daniel lian 9 neu 27na i muh mah bangin tua kumpipa in ah, kumpi zong hi thei, pope zong hi thei, a milian khatpeuh ci ni, Satan a vangliatna a piak ding pa in, ute naute lungmang kei un, kuamah lunghimawh kei un, ei kilemna bawl ding hi hang. A mangthang, a kizongte, tua tungah news khempeuh CNN gen ding hi, ABC in gen ding hi, Fox News te in a gen ding hi, news khempeuh gen ding a, amah in ah, ama thu leitung khempeuh in a up theihna dingin ah kilemna hun tomno bawl ding hi. Ahi zong mai nipi a gen ding bang hiam cih leh, Pasian i hehna hai kibuate, pengkul thukhetnate ahi zongin, tua tak ciangin ah Pasian hehna nam thum, tuate nam sagih, nam sagih zel hi-in ah, mai nipi a gen man leh gen ni in. Tua tak ciang Israel bisai a kici Israel mite i gupkhiatna ngah dan ding, tua zong mai nipi a gen sawm ni in ah, tuni pen sapi thu gen pha lai ding hi hang. Hih leitungah a piang ding bangci kumpipa ding ah, Antikhazia kicipa in ah, UNO secretary zong hi thei, US kumpipa zong hi thei, pope zong hi thei, kua peuh zong hi thei, tua pa in ah kilemna bawl in ah ama thu a mang lo khempeuh mah nakpi takin ah bawlsia in ah, nasia takin ah galdona zong om ding hi. Cold War zong om ding a, Cyber War zong om ding a, gal nam khempeuh om ding a, mai kal ah gen ding a. Sapi nihna, sapi nihna, the second beast a kici pen bel a masa tawh hong pusuahna kibang lo hi. Hih pen leisung pana hong pusuak ci citciat hi. A masa pen bang pana pusuak ci? Tuipi sung pan ci. A nihna pen leisung pan ci citciat hi. Hih lei a gennopna bang hiam cih leh, nang lei pana kibawl, lei pana ciah ding cih pen mi khempeuh hong genna ahi zenzen hangin ah, Adam tungah a gen hi a, hih leitang a gen in ah, Israel gam ahih kei leh Palestine gam a gennopna ahih manin ah, Israel gama kumpipa zong hi kha thei ding hi. Kua khat peuh hi kha thei ding hi. Tua in ah a Lai Siangtho pen Mangmuhna lian 13 neu 11 pan 18na sung kimu hi. A nunung zaw deuh, a masa kum 3 le lang, ni 1260 a kei leh kha 40 le kha 2. A masa BC, a masa sapi in hong man khit tak ciangin ah tua sapi nihna in ah nasia takin ah a masa sapi sangin, a masa sapi thuneihna khempeuh zong aman nei ding. A masa sapi pen a si hong thokik bang hi ding hi ci ve tua sapi nihna pen. Vantung lam tam gen man ken a iang tawm khat hel veve le hang. Vantung a rapture kahto tak ciangin ah Satan le a pawlte khempeuh Jesu ang panin ah hong suh sawmin nakpi takin ah kidona vantung a om a, kum 3 le lang sung vantung kidona om hi. Vantungah kidona kum 3 le lang a cin khit ciang tua Satan gual in kilawn suk a, leitung a tun lian tak ciangin ah tua sapi nihna pen ama vangliatna khempeuh zangsak ding hi. Den ciang bel gen lai ni. Teci nihte, ka teci nihte kong sawl ding hi. Khat in ah thu pia ding a guah zu lo ding hi. Khat in ah thu pia ding a, a kam panin ah meikhuang a pusuakna ding ci ahi zongin ah thu pia ding hi ci. Tu ama letkhana, ama na lamdang bawl dan ding zia i et tak ciangin ah Mosi le Elijah hi ding hi ci-in ah mi tampi takin ah um uh hi. Tua teci nihte nasia takin ah lungdamna thu genin Israel mite tungah thugen ding kua, 144,000te na gen ding. A nihna ah hih teci nihte na nasia takin thu gen ding, ahi zongin hih sapi in ah tua teci nihte pen that ding hi. That ding in ah tua i luangte pen mite muhna kongzin lakah kikoih dingin sun thum, ni thum le a lang sung vui lo in ah tua dan koih ding hi. A koih tak ciangin ah ni thum le a lang a cin tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho amaute nih sungah hong lut dingin mipite thei a tuate hong tho dingin ah mi khempeuh lamdang sa mahmah in ah lau mahmah ding uh hi. Tua laitak ah mite i muh tangpi man ah vantung ah kilato ding hi ci hi. A iang hih teci nihte that ding kua, sapi nihna hi. Satanic Trinity a kici hih khit ciangah i gen ding. Tua vangliatna tawh nasem ding pa i sapi nihna pen ciaptehna 666, 666 tawh kisai nasia taka tua tawh na a sem ding pa hi. PowerPoint lina tai hi lehang. Satanic Trinity kici cih bang hiam cih tun gen ding hi a. Hih Satanic Trinity i cih pen Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian a cih pen hi lo hi. Tulaitaka Christian a kici tampi takte Trinity tua a gen nuam hi lo hi hang. Satan in ah thuneihna nampi thum tawh leitung a ukzia ding gennopna hi. Satanic Trinity cih lai sung sungah na vua leh mu lo ding hi hang. Thuluai guan khat hi. Tua in ah hih Satan in ah ama vangliatna khempeuh tawh second beast sapi nihna a vangliatna tawh zangsak ding i cih pen bel bangci bangin ah leitung uk ding hiam cih leh Pasian bangin kibawl ding, amah bek kibiasak ding cih hi phot hi. Tua pen biakna tawh kisai in ah leitung a ukzia ding hi. Thessalonica nihna a lian 2 a neu 3 pan 10na sung ahih kei leh Mangmuhna a lian 13 a neu 4, a neu 12 pan 12na sungah tua Antichrist ahih kei leh the second beast pen leitung khempeuh ah biakna khat bek om ding a, keimah i theihpih loh biakna khempeuh pen bel leitung pan kibeisak ding hi. Cih nasia takin a om ding hi. A langkhat pan gen ni ci lehang Israel mite in hih anti Khazih langpan ding ahih manin ah Israel mite nakpi takin a bawlsiatna thuak ding hi. Biakna hangin ah hong si ngam ding uh hi. Ngawng kitan le hong kitan hen ci ding uh hi. Bangzah cianga Jesu in bang ci, hih ka sanggamte a cih pen en i hoih lakah eiteng i kilak hang. Hih hun a gen nopna in ah Mate lian 24na ah hih ka sanggampa tungah hai, tuihai khat a suah mi in ah a mawkna in om lo ding hi a cih pen bang, Israel mite sa anti Khazih thu mang lo ding, biakna thu mang lo ding, a nuai i gen suk i gen ding khempeuh thu mang lo ding a, leitung khempeuh ah a kithehthang Israel mite a tuntun na paipaina vua Isaiah nasia kitai ding ahih manin ah Israel mite khat zin na tunsak ngam leh gupna ngah ding hi ci ei tua hun ciang. Rapture na tun kei leh bang hang, Asian tung kisit ding a, bang hang hihte sin tunsak, amaute bang hang an pia, amaute tawh kipawl a, sih a kul leh zong si ngam, ngawng tan zah khop in ah sakol kamkaih tan sisan luang ding a cih hun sung hi a, tua hun sungin hehpihna om nawn lo ahih manin ah nakpi takin ah kihan thotthot hi nawn lo. Lamo kici zong om nawn lo ding, biakinn pan kici zong om nawn lo ding, sawm a khat pian ci zong om nawn lo ding. En mahmah hanciam cih takah mi siangtho dinmun ah hanciam a Israel mite tawh kikop a, Pasian a i cih takah le gupkhiatna om ciuciau kha thei lai ding. Ahi hang i Lai Siangtho simna ah amaute Satan in khem cih takin khem ding ahih manin ah tua hun ciang thuman kuaman um zo nawn lo ding ci hi. Leitung khempeuh biakna khat bek om ding a, Satan antichrist theihpih bek om ding hi. A nihna bang ci uh ding? Politics. Kumpi vai tawh kisai, nainganzi vai tawh kisai in ah leitungah uk ding hi. Leitung khempeuh amah kumpi khat bek hi in kibawl ding a, Daniel lian 9 neu 27, Thessalonica nihna a lian 2 neu 9 pan 10, Mangmuhna a lian 13 neu 2 pan 7 sim tak ciangin ah leitung khempeuh ah kumpi a hih theihna ding, ukna aana a neih theihna ding amah vanglian a kipia ding hi ci ahi ve. Pasian zong phal hi mai lo diam? Kumpi tuamtuam om diam? Kumpi tuamtuam om ding hi. Tu hun lai mah kumpi tuamtuam om ding a, tua kumpi tuamtuam khempeuh mah ama thuneihna nuai a om ding cihna hi. Tua hun ciang kumpi ding kua? Antichrist. Sapi nihna hi. Gento suak zom pak ni. Economic, sum zuak theihna, sum lei theihna, business a kici khempeuh pen tua antichrist i vangliatna tawh leitung khempeuh pai ding hi. Bangci pai ding? Sum zuak nuam, sum lei nuam khempeuh mah in ah credit card khat nei ding hi. Tua credit card a nei lo peuhmah in ah sum lei thei lo ding, sum zuak thei lo ding. Ahi hang pawlkhat ten ama antichrist ahi, 666 ahi lam thei lo ding. Ka gentehna tua company a naitha 30 kici ei. A laisa ei pilna khat zong a nei lote va lut ni ei. En ci ding. Naitha tamtamna kidelh ngeingai ding. Ahi hang tua hun ciang tua naitha tamtamna khempeuh mah pen antichrist nambat nei ta ding hi. Tua khempeuh aman control ding ci hi. Credit card khempeuh ah chip om hi. Hih chipte tun en na mai vua en leu cin zong a mai a thum, a nung a thum, a letkhana khempeuh pen chipte zong tun om lua hi. The Signs of Antichrist cih nunglam zong ka gen ngei a, tunin ka gen man nawn kei dih a. Tua ahih manin ah i mit sungah ahi zongin tua tak ciangin ah, mun khat peuhpeuh ah i khutte tungah maw, mun khat peuhpeuh ah tua hong kithun ding a, nunglam bangin ah COVID-19 vaccine pen 666 sapi nambat hi ding hi ci a om tampi tak om hi. COVID-19 vaccination sungah vokthau kihel hi ci. Vokthau kihel ahih manin ah Israel mite le Muslimte tampi takin bang zang nuam lo uh ahi ve. Ka gen nop bang leitung khempeuh ah sum le pai zat dan ding phalna nam khat bek om ding ahih manin tua sum credit nei lo khempeuh mah sum zuak thei lo, lei thei lo ding ahih manin nuntakna haksa mahmah dia antichrist in ah hong control thei ding cihna hi. Page 5 na pai zal ding hi hang. A haksat lo ding zia dan aw, Sam's Club ah pai vo. Sam's Club membership card na nei kei leh kilut thei lo hi. Sia Suan i sai pen bang hi pak ei ta. DJS mah tawh. Bang a? BJS. DJ level la lam hi de maw. BJS. A lut nuam kei mah kilut thei lo. A membership card kingah tua bang ding mun a kitung ding hi a sawt lo in ah. Armageddon galpi thumna minute 2 sung na zawh sawm ni. Ka nai bel cingta in ah hong zo vet ning in ah. I tutna hawm sung nai kigu hang in maw. Armageddon galpi a kici pen World War III hi ding in ah mi khempeuh lamen hi. Mangmuhna lian 13 panin, 16 pan a 18na sungah thu khempeuh kimu hi. Hih pen Israel-te gal lel hun hi. Let Israel alone. Let be Israel alone. Israel amah le amah om hen. Nung in ah Benjamin Netanyahu in ah Israel thu tawh kisai in ah ko midangte khensat kisam kei ung. Israel thu pen ko ka khensat ding ci ngam hi. Tua mah bang hih hun tak ciangin ah Israel a panpih ding UN hong panpih nawn lo ding, America in panpih nawn lo ding ahih manin ah Israel bek amah le amah om hun hi ding hi. Israel do dingin leitung khempeuh kipumkhat ding uh hi. Jacob lungkham hun, Jacob's trouble time. Jacob lungkham hun a cih Jeremiah lian 30 a neu 7. Mate lian 24 a neu 21 pan 24 ah Jesu in ah hih a hun pen a kitomsak kei leh kuamah in thuak zo lo ding hi a cih hun sung, Armageddon galpi hun sung hi ding hi. Israel tungah Pasian hehna, Pasian thulak hun hi ding hi. Bang hanga Pasian Israel tungah phula ding? Hih Jesu pen Messiah hi lo hi. Ahih khak zenzen a leh kote le ka suan le ka khakte un ah hih pa ka thahna uh thuak ta in ci kiciamna pen hih Armageddon galpi cih pen Pasian i phulak hun sung hi. Israel minam tungah leitung bup ah zong Pasian hehna kibuakna hi, tua pen gen man nawn kei ni in ah, a vangliatna khempeuh tawh Pasian, tua Jesu pen mualtung pan a mi siangtho nang le kei tawh tuaksuk in ah, ka mai hi ci kaih mai ning ei. Olive mual pen Jesu in siksuk ding a, a sikna ciang tua Olive mual pen phel nih kisuah ding hi ci ahi ve. Zekhariah lian 14 a neu 4 pan 5na sungah a vangliatna, a hehna, a thangpaihna khempeuh tuaksuk ding, tuansuk ding a, Pu Buai in a genna ah tua architect te in ah, engineering ten tua Olive mual, tu laitak a Olive mual pen a sung a et vua leh amau Jesu vankahna mual ahih manin ah memorial building dingin ah a lam sawm uh pen kilam thei nawn lo, kilam ngam nawn lo hi. Bang hang? A sung pen khang kham in ah innpi kilam ngam nawn lo hi ci Pu Buai in ka bil ngiat tawh ka za hi. Man ding lamen ning. Jesu in ah a vangliatna tawh a tuatsuk ding tua Olive mual pen tun kikhang kham khin ta hi. A sawt lo in Jesu hong pai ding hi, ute naute. Bang hang anti Khazih thu en i Bible study gen ding, gen hiam cih leh Jesu pen hong pai takpi ding a, hong pai baih ding a, a mi siangtho nang le kei ready sa in ah lungsim pumpi kha kisuantakna om lo a, Topa suak taktak le lungdam tak a dawn thei hi na ding i lunggulhna tawh hih Bible study a bawl hi hang. Topa'n i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Praise and worship makai khempeuh, praise and worship a kihel ding khempeuh mah khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Mipi tawh vek ding to ni, halleluiah. Pentecost Day ni hi in ah Pasian min phat ziahziah in ah ama Kha Siangtho a pawlpi hong la dekdek ta ding hi, Topa Jesu in. Amen.